Komisaun Funsaun Públika hala'o atividade loron rua kona-ba balansu ba atividade tinan 2025 nian, inklui halo reflesaun. Atividade ne'ebé ho tema tinan 2025 ne'e, nu'udar tinan ba revitaliza sistema no konsolida rekursu umanu iha administrasaun públika, hodi kontribui ba konstrusaun Estadu no nasaun, ne'ebé realiza iha Salaun Madres Kanosiana Becora, sesta-feira ne'e. Komisáriu Portfóliu ba Forsa Traballu, José Telo Soares Cristóvão hateten, atividade ba loron rua ne'e kona-ba atu hadi'a no halo balansu ba atividade balun ne'ebé tinan kotuk nian. Aleinde ne'e, entrega mós sertifikadu apresiasaun ba ekipa lubuk ne'ebé durante tinan kotuk apoia Komisaun Funsaun Públika hodi halo atividade promosaun, hahú husi grupu elaboradór, inklui grupu júri. Serimónia ohin halo desde horisehik, horisehik ohin, horisehik ne'e balansu atividade ba 2024, saida mak imi halo ona, saida mak Komisaun Funsaun Públika halo ona, i saida mak atu haree frakeza, no oportunidade di'ak mak atu halo, i agora halo balansu atividade ba dala barak mak halo fulan Dezembru, mas fulan Dezembru, Komisaun Funsaun Públika parou atividade, servisu, entaun dala uitoan mak Dezembru halo balansu promosaun hatene. Entaun, saida mak atinje ona, saida mak presiza atinje, saida mak atu halo iha 2025. I sertifikadu apresiasaun. Sertifikadu apresiasaun ne'ebé ke 2024, ekipa barak ne'ebé ke apoiu Komisaun Funsaun Públika halo atividade lubuk ida, ezemplu, promosaun, husi grupu elaboradór pergunta sira halo, i to'o ekipa, grupu júri sira ne'ebé ke akompaña prosesu hotu iha promosaun nian, entaun promosaun la iha, la para atu fó, só fó de'it sertifikadu apresiasaun sira para hatudu katak komisaun, sekretáriu komisaun. Ekipa promosaun ne'e hala'o durante loron 10 iha kapitál Dili, no loron tolu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.